Jɛn mi la lat kɛ kui̱dɛ, jɛn mi la lat kɛ kui̱dɛ lɔŋ. Kɛ ruac na kɛ kui̱ tɔr. Ciɛn bi ruac kɛ kui̱ tɔr, kɛ tɔr ɛ damar. Bi ruac kɛ kui̱ tɔr, kɛ tɔr ɛ kuäär kä gatdi. Ti ci dhɔran ciɛ gaŋ. Ci kaŋ yɛ jɛ wee cam jɛ jɛ thilɛ wec wun mi thɔk jɛ lɛ kɛɛl kɛ wec duan. Ci gan man kɔn ci kɛ jal kɛ wec dan kɛɛl wec nuɔrä. Ko cik liw kɛ duɔp mɔ kɛ ba dhɔr ba gaŋ kɛn. Cäŋ ti riw dan ti la ya pär wec bɔ. Cä rɛŋ wec ca December 15 ca pat wec nɛy ti ŋuan. Bi kɔn a guic a ɣöö di buɔm mi tekɛ nɛy kɔ̱kiɛn ɛ naath a dual. Kɛ buɔm jɛn kula wäcä. Kɛ wäcä jɛn kula buɔm. Tekɛ nɛy kɔn ŋuan ci lo̱c yɛn nyuan. Kɛ ciaŋ dɔ̱ŋ te kɔn thi̱n. Guic raan ɛ ɣöö mi cɛ rɔ kɔak dɔ̱ŋ dee nyin kɛ dee kɛ gɔw. But bi jiɛŋ ni nyin ku lɔ̱ŋ. Kɛ rundɛ bi ben ti nhiam. Kɛ ɣöö cäŋ a bä rɔ ri̱t ɛn tɛɛ bolom. Thar bet ɛmɛ cäŋ a bä rɔ ri̱t, bä rɔ ri̱t kui̱ jäŋä. Ram mi a te kɛɛl kɛ ja̱ŋni dämɛ bɛ cuuc. Kɛ run te bä ben ti. Bɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ. Bɛ go̱r mi kɛn te thi̱n mi dan. Tëë mi ci tuɔɔk mi dan kä Paradise. Kä South Africa. Nɛy tëë kɔn tëë juuc kɛ liŋ li̱th kɛɛl. Tëë caŋ ɛ ciɛ manikiɛn ɛ jiɛk liŋ li̱th kɛɛl. Raan gar gua̱n ɛ dueec kä guäth dueec ɛ däman. Kɛ bɛ tekɛ mi cam. Mi South Africa ben cop kɛ 1994. Kɛ kɛn gaatkiɛn la yaak ɛn tämɛ. Ci gaatkiɛn pɛn rɛy cuc ɛ mi dan ni ci gua̱nikiɛn ɛ cuuth kɛ bɛ bikɛ te thi̱n. Dee lar ɣöö didi yɛn gat diaal ci yiëëkun thop kɛ bia dhɔran ba yɛ gaŋ. Cäŋ ci nɛy bi lɔ lɔ wel kɛ gaatkun nɔŋ bi la teni kɛ wut kɛl. Mi guicɛ ɣöö i̱ ram bä mi cɛ thil lɔ thil kɛ kui̱ dhɔara. Kuany Lual Thɔn cia gaŋ gat. Riet ɛ dɔŋ dee wä kä gat dee te ca tul. Thin la gaat Nasir mɛn gaat Nuɔrä te gɔŋ. Wurɛ mi jäli kɛ buɔt mi jäl kɛ ji̱ wani mɔ. Cäŋ ci kɔn diaal bi guic ɣöö i̱ ji̱ raan ŋäcni ɣöö ji̱n wut. Liŋ li̱th la kuɛ recognize ni ram mi cär kɛ ram. Ram mi ci duɔl lat ci ram mi la lat kɛ thok yɛ lam ni i̱ tëëk mi cual i̱ ta̱a̱. Mi ti thi̱n cɛ la pɛt piny baŋ la ya ŋa̱c kɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r ci lat. Bɛ tekɛ wuni Nuɔrä ti gɔw ti ci kuɛn ni kɔn cäŋ a dɔ̱ŋ ti bi ben ti ba gaatkun ti ba kɛ ben ti dɛ kɛn. Wun mi ci cär kɛ Lol Gatkuɔth, wun mi ci cär kɛ Kɔaŋ Cɔɔr Alɛy mi län ni nyin kɛ CDR te ruany mi gua mi ca lat mi dan cɛ wä ca dhor kɔn cuat. Ca nyiɛman kɔn rɛp. Ca mɛn kɔn rɛp kɛn ɛn ɛmɛ go̱r ɣöö bi kɔn a col. Ci cut ɛ ben wee kɛɛl kɛ wut jäŋä. Ɛn ɛ mal te kɛɛl kɛ ji̱ bä kɛ dol diaal ti cia mɛn mi dan kɛ wee lat yɛn thuɔ̱k. Cia thuɔ̱k ben päl. Kɛ kui̱ kuaknikun kɛ bi raan guic ɛ wee bɛ tekɛ kuak, bia tekɛ kuak for now, but in a long run kuak tɔ̱tɔ̱ bikɛ a nyin kɔ. Mɛ ruacɛ wanɛ mɛ, ci ɛn ram mi la raan IO, ɛ raan reformist ni kɛ 2018. Ɛ mɛn mi cärɛ kɛn tämɛ. Ɛ raan wut mi cɔl i̱ Duet Tut. Bi tha̱a̱ŋdun lar ɣöö thil mi lɛl ni yɛ. But mi lɛl ni yɛ ɣöö cakɛ decide ɣöö kɛ kɔn nɛy ti ci bi wä kä Juba. Kä bi ŋuɔ raar kɛ nɛy ti diaal ti raar kɛɛl. Ɛ mɛn mi ci nɛy tekɛ luaŋ mi lät ɛ mi dɔ̱ŋ dee guic ɛ Nuääri ɣöö dee la̱t kɛ jɛ. Thuɔ̱k la jäny, but thuɔ̱k mi ci gua̱a̱th ɛ ben. La ŋot ɛ tiɛm kɛ jɛ ba lar ɣöö ŋak mi nan cɛ ruac thi̱n cuɛ lar ɣöö nɛmɛ i̱ mi jiääk. Kɔn cakɛ ruac kɛ peace agreement yɛ dan yɛ tekɛ kɔn kɛ wut jäŋɛ ɣöö pɛl kɛn kɔn. Ɛ cäŋ ɛ bi kɔn loc thi̱n ko̱r ɛ wun i̱ ci kɔn ɛ bi luäŋ. Ruac mɔ mi dan cakɛ lat, ca lat kuɛɛr a cakɛ lat kɔn kɔŋ te kɔɔr. Ce̱tkɛ wun mi cɔal i̱ Bo̱o̱th Yat, ca lat wun mi cɔal i̱ Nhial Wat Nyaŋ, ca lat Gatwec Rɛ̈th Thuan, ca lat nɛy ti kɔŋ ti go̱o̱l, ca lat Tut Kiɛɛr. Kɔn nɛy ti diaal i̱ kɔn ti lat kɛ ɣöö di ja̱ŋ, sibɛt ɣöö bi nyieny kɔn kɛ jɛ. Ciɛ ɣöö lo̱k kɔn ja̱ŋ, lo̱k kɔn regime. Ɛn tekɛ Kiir kä Juba kɛ ɣöö näk ɛ nɛ kɔn. Jɛn ɛ lo̱k kɔn, ci kɔn lan ɣöö ja̱ŋ diaal kɛ nɛy ti jiäk. Lat kɛn ɣöö regime tekɛ Juba näk ɛ Nuääri ce̱tkɛ mɛ. Ci kɔn kɛ jak ɣöö cikɛ tekɛ luaŋ mi di̱i̱t ɛn tämɛ. Cikɛ rɔ go̱r mec ti buk ɛ kɔn kɛ nhial kä nyuak ɛ kɔn ɛ East Africa dɔ̱ŋ. Riet ŋuɔ̱ɔ̱ndiɛn ɣöö nɛy tin la ja lar ɣöö UN i̱ kiɛ international community. Gar guur mi ji̱ ram mi ŋäth ɛ ɣöö di international community ɛ kac thil mi cɔal international community. International community kɛ rɛw. International community ɛ business. International community ɛ lat. Mi lät kɛn lätkiɛn ɛ jɛ kɛ yio̱o̱kiɛn ɛ kɛn thil mi cɔal international community. International community, I don't think wä jathin. International community la tëë thin kɛ wä tëë kɛ mi go̱o̱r. Mi go̱o̱r international community ɛn tämɛ. Kam kɛ jɛ Salva Kiir. Kam kɛ jɛ international community ɛ Salva Kiir kɛ Salva Kiir cɛ dhɔran kɛ liw. Cɛ kok East Africa dɔŋ. Cɛ kok European, cɛ kok ɛn ran. Kɛ bɛ lat mɔ ba kɔn kulɛ dismantle kɛ jɛ ba kɔn näk. A kɔn a ruac ɛn tämɛ wä di. I̱ international community i̱ jathin bɛ guic thil mi cɔal international community. Mi ji̱ ram mi ŋäth wä te international community thil mi cɔal international community. Mɛ latdɛ walɛ mi ci tuɔɔk kä Kuany Lual Thuan. Dɔŋ bi nɛy ti ŋuan guic ɛ ɣöö ŋu kɛn ruac ɛmɛ kɛn ɛ te thi̱n ɛ walɛ kɛ ɣöö dee gat ɛ dee kɛ tim. As ɛ ji̱ cieŋ cakɛ nyuur kɛ ɣöö ca bi lɛl ɛ walɛ. Kɛ reason mi ŋäcnɛ mi dɔ̱ŋ cä dee lat yɛ kä social media ɣɔn ɛmɛ. Ca lar ɣöö pal tɔ̱r kɛn gat man tëë diaal i̱ ci li̱w mëëdan tëë la wacda mɛ. Ɛ kɔn dhɔra kuecä nɛn ɛ kɔn ɣöö ci kɔn bi lat ɛ walɛ. Ɛ tɔ̱r wä kɛ run da̱ŋ rɛw. Bi kɔn lat mɔ bi kɔn kul wä lat kɛ kɔr guɔ̱n. Dɔ̱ŋ dee yɛn guic ɣöö ŋu thil mi ca nɛn ɛ walɛ kɛ cäŋ ɛmɛ kiɛ dɔ̱ŋ thil mi ca nɛn kɛ kɔr ni̱ni tëë ci wä. As a family members cakɛ nyuur thi̱n cakɛ ruac thi̱n kɛ ca bi lat ni dämɛ ba lat kɛ gua̱a̱th ɛn ci ben ɔ kä bakɛ yɛ update kɛ jɛ bä kɛ for security reason. Ca bi lat ɛ walɛ. Ci kɔn bi lat ɛ walɛ ɛn duŋganɛ. Bi kɔn lat kɛ gua̱a̱th ɛn ci Kuoth rialikä kɛ ba lat kɛ jɛ. Ɛ jɛ riɛt ɛ dɔ̱ŋ. Riɛt ɛ ŋuandiɛn. Ɣöö wuni mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kɛ naath kɛl. Cu ja pɛli as long ŋäc yɛ ɣöö di lat ni thuɔ̱k. Nɛmɛ nakä ni kɔn kä Jubɛ mi nan kä jɛn that why kunɛ stick kɛ Gatut kɛɛl. Kɛ Gatut lar jɛ ɣöö di kɔn bi kɔn joc ni Jubɛ regime. Mi kan nɛ kɔn di ca nɛ kɛ 2013 kan kɛ col. Mi kan nɛ ti ya bä nɛ kä Makal mi kan kɛ col nɛ diɛl ya nɛ mi kan kɛ col nɛ tɔnɛ. Thilɛ mal mi dee kɔn lat kɛ wut jäŋ la kɔn find root cause. Root cause mi ca kulɛ lat bi na kulɛ kɛ mal nyin kɔn diaal ca kɛ ŋuɔk mi dan. Kɛ tëë nɛy ti gör kɛ bikɛ loc kä kɔm ni kiɛn kɔm ni tëë kɔn tëë gör kɛ kɛ kɛn ci wiaa thiec yɛn ɛn tämɛ. I believe ram mi la ya ŋääth ɛ ɣöö inɔmɔ i̱ ɛ thuɔ̱k. Cɛ ŋääth ɛ ɣöö ɛ thuɔ̱k ɛn tämɛ. Kɛ wut jäŋä pɛlɛ. Kä ji̱n mi ŋääthi wut jäŋä ŋäcni ŋääthi ni baŋ. Ɛn gat wec rɛɛth ŋääthi ni jaŋ mi ca lar wee tekä mɔ gabɛ rɛ cɛ li̱w. Mi an kulɛ jiök thil mi bɛ lät kä ji̱ jɛn dee kulɛ ŋääthi cu jaŋ mi jäl nɛ i̱ kɛɛl. Ɛ kul nɛ i̱ lan ɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɛ win-win situation. Ciɛn dee tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱th, ciɛn dee tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱th kä da̱r rɛw diaal dee tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱th kɛɛl. Kɛ bɛ ŋääthi ɣöö mi lat ɛmɔ i̱ ciɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Ɣän i̱ riɛt ɛmɛ a wä kä ji̱ Nasir diaal tëë ci kaatkiɛn. Cikɛ bath kɛ cäŋ ɛmɛ kɛ gaŋ kä dhɔran. Cia lat mi di lat yɛn ŋuɛni tëë ci li̱w mi dan ɛmɛ ni ŋuɛni te ŋot tɛkɛ tɛm. Mi tëëkɛ dhɔr mi ŋot thon ŋot thon kɛ kui̱dun kɛ cia lɔcdun kɛp kɛ bia dhɔran bia jɛ gaŋ. Gar kɛ yɛn wuni. Kɛ yɛn wuni. Ɛ cäŋ tëëkɛ wut ɛn tämɛ mi la ji̱ ben a gɔ̱ɔ̱l kɛ ɣöö cɛ ji̱ guic ca ji̱ tul ca ji̱ bar. Camɛ nyinkɛ kä dakɛ ji̱ i̱ kɛ ɣöö ci jiɛk kiɛn jiɛk. Bɛ tekɛ nɛy ti bi ben te ba ben ŋa̱c ɣöö mi cia lat i̱ ɛŋu ro̱l an, ro̱l Nuäärä, ro̱l Nasir. Bi nɛy ti tɔ̱ bi Kuoth bi kɛ nööŋ. Kä I believe ɣöö cäŋ wä Kuoth nɛy ti tɔ̱ nööŋ bi cua jɛn tɛ̈th lɔaac ro̱l Nuäärä kä kɔn diaal. Ɛn tämɛ cia nɛn mi dan cärɛ mi duŋ ji̱ Nasir kärɔ̱diɛn. Cɛ ben tuɔɔk ɛn tämɛ cɛ kɔn diaal bɛ näk. Ji̱ Nasir mëë ca ko̱r mëë ca tuɔɔk kɛ kɛn. Ci ji̱ Pangak ca ji̱ Nasir ca kɛ ben ɣɔr kɛn. Kɛ ɣöö ca ji̱ Nasir ca kɛ dee näk kärɔ̱, ca ji̱ Nasir kɛn ji̱ Pangak ca kɛ näk. Kɛ kɛn pɛth yɛ diaal yɛ kɔn. Ɛn tämɛ cɛ ben wä kä Lɔw nyɔk. Nɛmɛ wuni canɛ guic ɛ ɣöö go̱o̱rɛ kɔn kɛl kɛɛli ɛ jɛn mi nakä kɔn. Ba thuk kä ŋaŋni bɛ wä kä ŋaŋni mi ci ŋaŋni biɛt. Bɛ nyɔk wä kä ŋaŋni riɛt ni dee la̱t yɛn i̱ diaal te la Nuääri. Wuni mi ci rum lɔɔkä. La bɛ ya guɛcɛ ɣöö bɛ rum kä Nasir, mi ci rum kä Nasir la bɛ ya guɛcɛ ɣöö bɛ rum kä Pangak. Kɛ kui̱ ciɛ mandan mi ciɛn bi ruac thi̱n. Ciɛn bi ruac thi̱n, bi ruac kä kɛn Nuäärä da̱ŋ diɔ̱k ti thi̱n ti te kui̱c ɛmɛ. Kɛ kui̱c ɛmi mi lat kɛ thi̱n. Ciɛnɛ bi ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Kɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ nɛy ti tekɛ kuak ti ŋuan ti gaŋ kɛ kuakkiɛn kɛ cakɛ bi yär kɛ kui̱c ɛmɔ. Ci raan ɔ gör ɔ bi ko̱r ɔ bi te thi̱n. But ko̱r ɛmɛ ko̱r mɔ gaŋ kɔn rɔ kä jɛ. Ko̱r mɔ gaŋ kɔn rɔ kä jɛ. Ciɛ ko̱r mi dee kɔn dhor naath kä jɛ mi ca kɔn makä thil mi dee kɔn diak bi kɔn nyieny kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. But kɛ ɣöö nakä nɛ kɔn ci kɔn rɔ dee pal piny. Nɛy tin diaal mi̱th kɛ kui̱dan. Ɛ wut ruac bi thok di pua̱a̱r kɛ guɔ̱p kɛ ɣöö i̱ ciɛ man thuɔ̱k. Ɛn i̱ ciɛ nɛn tämɛ nɛ kä former finance minister. Ɛn i̱ ca ɣɔ̱ käp kä Nimule Road wuni nɛmɛ cɛ kɔn diaal gɔ̱l. Mi ci tekɛ kɔm walɛ ɛ guäi thi̱n mi ci guäi kɛ ni da̱ŋ rɛw. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ŋäcni ɛ ɣöö ba thokdu ba käp ɛ gar kɛl. So kɔn cikɛ kɔn la riɛk ɔ riɛk ɛ ki̱r. Ram mi ruac kɛ ɣöö Nuääri da̱kɛ piny ɛ kɛn ɛ wun mi kui̱ny ŋɔak mi ji̱n wun Nuäärä. Riet i̱ dhiecdiɛn ɛ ɣöö ɛn täämɛ gaatkiɛn kɛn cuäärä te rɛydan te ci kɔn kɛ pa̱r rɛydan. Kueth kɛ kɔn gua̱nikiɛn kä bi kɔn ban jal gaatkiɛn kɛɛl. Wuni guɛc jɛ wee ciɛ thuɔ̱k. Ram mi te kui̱c mi kä tëë kɛɛl te gaatkɛ kɔn kɛɛl wuni canɛ ya nyuɔ̱th ɛn ɣöö di̱t in mi lek guur ɛmɔ lo̱k nɛy. Kɛ ɣöö bi kɛn kɔl ŋa̱c kɛ ɣöö nakä kɔn mi ci kɔn gaatkiɛn bi näk. Kä nakä kɔn kɛn ɛŋu la benefit kä kɔn? Ma raan bɛ dual kä mi näk ɛ ji̱ kä näk yɛ jɛn bɛ dual mi näk kɛn gaat kɔn canɛ gaatkiɛn näk. Mi ti kɛ can kä ŋi̱c gua̱a̱th te gaat ran thi̱n. Please lɛlɛ. Ɛ thar ka yɛ ga jiök ɛ la lat kɛ mëëdan ɛ ciɛ manädan. Ɛ kɔn ca näk ɛ nɛy te gaatkiɛn kɛ kɔn kɛɛl. Ɛ ɣän i̱ yɛn nɛy te diaal ti ci bath kɛ kui̱ dhɔaaran tɔ̱r yɛn gaan muɔɔr. Ŋotdɛ ŋäc tha̱a̱ŋda jɛ ɛ mi̱en näk yɛ mëëdan ɛ duŋ Nasir kɛ duŋ dhɔaaran. Bi mal bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Kä dɔ̱ŋ bɛ tekɛ wut mi cärkɛ mi cä lat nɛn ɣöö bi gaatkun bikɛ lɔ ɣɔn kɛ rol kä. Bikɛ lɔ ɣɔn kɛ rol kä kɛ wec la piɛth kɛ yɛ kɛ tet. Bi ruacda bɛ pɛk nɔ kɛ ɣän cɛn a gör bä ruac ɛlɔ̱ŋ. Ɣän Gatwec Rɛ̈ɛ̈ Thuan kä Kuany Dual Thuan. Thank you.